Bienvenidos a este nuevo podcast de Ali Al-Hakim, tu pausa de conciencia. Vivir con miedo. Vivir con miedo es ser dependientes. Vivir con miedo es desconocer nuestra esencia, desconocer la divinidad, desconocer lo sagrado. Vivir con miedo es creer en las formas, vivir influenciado por el mundo exterior. Vivir con miedo es apoyarte en tus creencias que has fijado a través de las experiencias externas. Vivir con miedo es vivir en la enfermedad. Vivir con miedo es incertidumbre, vivir con miedo es alerta, vivir con miedo es estrés. Vivir con miedo es lucha o es huida. Vivir con miedo es propiciar la desgracia. Vivir con miedo es habilitar la desdicha. Vivir con miedo es no saber gestionar tus emociones. Vivir con miedo es inocente. Vivir con miedo es infantil. Vivir con miedo es no haber crecido, no haber madurado, no haber indagado en las profundidades de tu ser para reconocer el potencial autosanador de tu propia alma. Vivir con miedo es darle crédito a la realidad. Vivir con miedo es ilusionarse. Vivir con miedo es no saber. Vivir con miedo es no tener fe. Vivir con miedo es como ser religioso, a la espera de que ante cualquier pecado, ante cualquier error, ante cualquier omisión, un Dios castigador por encima de cualquier nube nos va a liberar un castigo para lavar nuestras culpas. Vivir con miedo es inhibir nuestros procesos de discernimiento. Vivir con miedo es apoyarse en la evidencia. Vivir con miedo es ser materialistas. Vivir con miedo es no tener autocontrol, no tener autodeterminación, no tener autopercepción, no tener autoconciencia y mucho menos autogestión. Vivir con miedo es como estar en una prisión. Vivir con miedo es sobrevivir. Vivir con miedo es estar pendiente de los demás. Vivir con miedo es echar las culpas. Vivir con miedo es justificarse. Vivir con miedo es excusarse. Vivir con miedo es procrastinar. Vivir con miedo es la inacción. Vivir con miedo es paralizarse. Vivir con miedo es estar estancado. Vivir con miedo es girar en círculos. Vivir con miedo es estar atorado, atascado, enfangado, repitiendo historias. Vivir con miedo es ser autómata. Vivir con miedo es ser un zombi. Vivir con miedo es tener la creencia de que se está despierto cuando se está durmiendo a la sombra de la ignorancia. Y cuando digo la ignorancia no hablo del conocimiento, sino que hablo del autoconocimiento. Vivir con miedo es perderse. Vivir con miedo es no ser capaz de ser libres. Vivir con miedos es perder el libre albedrío. Vivir con miedo es ceder todo el poder a un estado emocional que te quita la capacidad de expresión al máximo de tu potencial. Vivir con miedo es como estar atrapados. Vivir con miedo es no confiar en tu esencia. Vivir con miedo es desconocer completamente las dimensiones de tu capacidad de expresión. Vivir con miedo es creer que sos solo tu cuerpo, solo tu mente, solo tu nombre y tu apellido, solo tu rol en esta vida, tu profesión. Vivir con miedo es estimular permanentemente la adrenalina, estimular permanentemente el cortisol,
propagar una agonía. Vivir con miedos es tener un enorme velo delante de los ojos. Es ver a través de un cristal roto. Vivir con miedo es un espejo lleno de herrumbre. Vivir con miedo es una imagen distorsionada de tu luminoso ser. Vivir con miedo es estar anclado en el mismo estado de manera perpetua. Vivir con miedo es no animarte a expandir tu conciencia. Vivir con miedo es limitante, vivir con miedo es tu jaula, vivir con miedo es como habitar habitaciones de desdicha, habitaciones de desagrado, habitaciones de angustia, habitaciones de tristeza. Vivir con miedo es desesperanza. Vivir con miedo es esperanza. Vivir con miedo es creer que lo mejor está por venir. Vivir con miedo es creer que para ser abundante tengo que tener mucho dinero. Vivir con miedo es creer que para no estar enfermo tengo que tener salud. Vivir con miedo es apoyarte en las consecuencias e ignorar las causas. Vivir con miedo te impide experimentar esta realidad en sus múltiples posibilidades. Vivir con miedo te hace materialista. Vivir con miedo te enfoca en el problema. Vivir con miedo te desespera, te genera nervios. Vivir con miedo es un estado de inmadurez. Vivir con miedo es una verde nuez dentro de su caparazón. Vivir con miedo es no conocer la naturaleza de los acontecimientos. Vivir con miedo es repetir lo que los otros dicen. Vivir con miedo es hacer lo que todos hacen. Hacerlo porque todos lo hacen. Vivir con miedo es no cuestionar nada. Vivir con miedo es no dudar de nada. Vivir con miedo es ser normal. Vivir con miedo es inhibir tu posibilidad de proyección en un vastísimo campo de información que te posibilita ampliar tu ser, que te posibilita brillar. Vivir con miedo es estar en la oscuridad. Vivir con miedo es no animarse, no atreverse, no arriesgar, no tomar acción. Vivir con miedo es procrastinar, vivir con miedo es postergar, vivir con miedo es tu zona de confort. Vivir con miedo es el instinto, vivir con miedo es la reacción. Vivir con miedo es ser emocional. Vivir con miedo es no discernir. Vivir con miedo es no proyectar. Vivir con miedo es no trascender. Vivir con miedo es sobrevivir. Sé que durante mucho tiempo, quizá hasta hoy, incluso capaz que mañana, el miedo sea ese enemigo silencioso que te espera al acecho a la vuelta de cualquier esquina. El miedo es esa energía paralizante que te impide ser. El miedo es lo que te impulsa a hacer sin pensar lo que estás haciendo. El miedo te convierte en una máquina. El miedo te convierte en un autómata. Vas caminando por la vida con los ojos abiertos, pero con tu corazón cerrado. El miedo es una puerta hacia lo desconocido. Y lo desconocido sos vos.
Lo único que necesitas conocer es tu propio estado de presencia. El miedo invita a la tensión. El miedo es contracción. El miedo es un parásito y vos sos su perfecto huésped. El miedo es una energía que necesita anidar en las ramas secas de tu árbol. El miedo es un tormento. El miedo es una nube negra. El miedo es la niebla, la confusión. El miedo no te deja ser. Cuando vivís desde el miedo, todo el futuro de posibilidades que está ahí para ser explorado y para ser explotado o para ser utilizado en tu beneficio, en aras de la benevolencia, se esfuman de delante de tus ojos. El miedo es las polaridades. El miedo es creer en el bien, creer en el mal. El miedo es echarle la culpa al otro. El miedo es la victimización. El miedo es la consternación. El miedo es el desasosiego. El miedo es el abandono. El miedo es la soledad. El miedo es el desconocimiento. El miedo es el eterno perpetrador de todos tus males. El miedo es el eterno perpetuador de tu estado de somnolencia.